ʻAnoʻai kākou, ʻo au ʻo Kaʻanohiokalākalama McCumber no Koʻolaupoko Oʻahu mai au a hauʻoli loa au e haʻi aku iā ʻoukou ʻae naʻu i hele ai i ka mauna ua lawe wau i kaʻu mau keiki, kaʻu ʻohana, he ʻekolu oʻu mau keiki kāne a ke ulu aʻe nei kaʻu mau keiki kāne ma o nā moʻomeheu Hawaiʻi, nā loina o ka poʻe Hawaiʻi. So i kuʻu manaʻo, he kiaʻi wau no Mauna Kea a ke ke hana nei wau i kēlā ʻano hana no ka mea ua hānau wau ma o kēlā ʻano hana, yeah. Hānai ʻia e koʻu tūtū a me koʻu makua makuahine mai iaʻu ma kēlā ʻano hana a me ka maopopo ʻana o ko kākou kuleana ʻo ia hoʻi kēia ʻāina, ka mālama ʻana i ka ʻāina. So kāhea nui ka ʻāina mai iaʻu e hele a hana a e mālama i nā nā kuleana o kēlā me kēia loina Hawaiʻi, kēlā me kēia hana koʻikoʻi no ka pono o ka lāhui. So, manaʻo wau ʻo kēia ko kākou kuleana, ʻo kēia ko kākou nuʻukia e e noke mau ma kēia ʻano hana a e hana i ka mea i hiki. Inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele i ka mauna, ʻaʻole pilikia. Aia kekahi hana nou, kekahi hana kūpono ma kou wahi kūpono, yeah? So ʻo kēlā ke kumu no koʻu lilo ʻana i kiaʻi, no ka mea, aia ia i loko o koʻu naʻau, aia ia i loko o ka naʻau o kaʻu mau keiki, makemake a lākou e hana i kekahi mea, a ʻo koʻu kuleana nui, ʻo ia hoʻi ke kākoʻo ʻana i ko lākou ʻiʻini e mālama iā Hawaiʻi nei. Mahalo.